Mas di e gruponan hubenil ku ta den ful preparashon pa asina un bes aki abo bai disfrutá di nan den nos marcha hubenil. Nos ta na Sprinchi su sede, kaminda ku e último tokenan ta tumando lugá pa asina e e grupo por ta kompleto. No nos ta kombersá ku e lider ku ta Anatevka. Anatevka, binti 25, laga nos kuminsá einan kon a bai ku Sprinchi. Bon, mi ta hopi kontentu ku nos partisipashon komo Sprinchi den Marcha Hubenil. Manera nos a bin ta bisa, nos kier a engrandesé nos Marcha Hubenil kreando mas partisipante, mas karnavalista pa futuro. Anto esei nos a hasi na e promé aña sigur sigur, dunando hopi mucha oportunidat tambe pa konosé karnaval, pasobra nos grupo di muchanan eigentlik ta muchanan ku hopi bia ta promé bia ta partisipá den karnaval. Dus nos ta hopi orguyoso, hopi hopi entusiasmá pa por brinda E muchanan aki tambe e posibilidat ei. Aña pasá nos a bisiná nos vlindernan, bula aki bula ayá tabata nos tema. Anto algu simpel, semper mi ta bisa esei ta nos enfoke tambe, algu simpel pa e muchanan por baila, gosa, pero leuk. Anto nan tabata masha great mes segun mi den marcha ku hopi energia, anto ta kuadra ku nos nòmber di grupo Sprinchi, yen zjeitu. Anto Reisi ta nifiká ku binti 25 ta eksitoso, anto binti 26 sigur kuminsá prepará p'e. Komo esnan ta yega na skohe e tema? Laga nos kuminsá einan. Bon, e ta algu, manera mi a bisa bo tin un wak kiko ta algu fásil, pero ku ta keda great, ku ta keda leuk i kómodo vooral pa nos mushanan por baila den dje. Nos no ta ègt enfoká riba kosnan di man pasobra bo sa muchanan ke ta liber, nan ke bula baila, nan ke graba ta kabei, kara, bo sa, kumindá nan hendenan, nan ke ta spontáneo, no? Anto si nos ta duna espasio tambe. Dus nos bai pensa kiko por ta un disfraz fásil pero leuk ku ta hasi un tiki impakto great tambe. Anto fo'i aña pasá nos tabata tin e vlindernan ku ta un toke ku esei ta ya ta algu tòg ku no ta molestra e mucha pero tòg tin un toke. Anto e aña aki mi di pa binti 26 mi ke pluma. Dus mi a sali bisa mi ke pluma pero kon ta hasi nos su sa. Anto nos a ban pensa oke kiko ta un tema ku ta kuadra ku pluma anto nos a bin kai riba Tiki Totem, esei ta nos tema di 2026, anto esei ta e karanan, e tribunan, nos ta e tribu Sprinchi, e tribu ku ta protehá nos muchanan di nan inosensia hubenil, nan kreatividat, nan pas, nan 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 ser nan mes, nan spontanidat, anto esei nos ke kultivá i protehá, pasobra nos ta kere ku mucha tin ku keda mucha, anto esei nos ta bai mustra den e aña aki tambe. Zuiver awor bo san a scoge, bo mes ta bisa e trayecto pluma prome, despues bo ta yega na final na e topico mes. Ki momento bo san ta cuminsa traha riba e prome vestuario? Pasobra bo tin cu hinca un ke otro aden pa bo bisa ok esaki ta bira e malchi. Na ki luna mas o menos si ta tuma lugar? Bon, eigenlijk práktikamente nos tin nos idea pa otro aña kaba. Asina leuk e proseso ta. Pero mi ta kere bo tin ku kuminsá tòg un tiki na tempu. Dikon? Pasobra materialnan awendia a bira hopi, hopi, hopi karu. Anto bo tin ku kuminsá na tempu pa bo wak kiko si, kiko nò, kiko ta pas den e budzjèt, kiko no ta pas, kuantu mucha nos ta bai kuné. Anto asina bo ta keda adaptá e idea ku bo tin. Por ehèmpel, tiki totem nos a bin ku e idea den ougùstùs eigenlijk aña pasá. Anto nos a finalis'é eigenlijk pa sèptèmber, òktober. Anto asina nos a nos nos tin'é. Des pa otro aña e idea kaba ta den mente. Nos tin ku gewoon wak kon ta bai. Aña pasá nos a bai ku 85 partisipante i aña aki nos ta 110. Dus nos ta ekspandé. Bon direkshon. Nos ta kresiendo. No nos ta gewoon ban wak kon nos ta ban ehekutá atrobe p'e ta fásil pero tòg kreativo leuk. Un parti masha prinsipal di tur grupo ta e tim. E direktiva, esnan ku ta yuda, kuantu persona bosan tin ku ta traha tras di kortina, kon e proseso ta bai konta nos aki nan nos ta mira algun hende ta trahando. E kos di mas great anto ku mi ta hopi orguyoso di dje i hopi agradesido ta ku nos tim ta konsistí di praktikamente un famia. Anto mi ta kuminsá na mi tata ku no ta ei presente pero e ta un dje skoudernan bou di Sprinchi kompleto. Mi tin mi tanchi ku a bin direktamente for di Hulanda. Ku ta bin yuda nos ku e obra di man. Mi por bisa bo mi tin mi bisiñanan, mi bon bisiña Tanchi Mari ku tambe t'ei awe presente, ku ta krusa kaya pa bin yuda Sprinchi ku tur su kosnan ku tin mester. Nos tin nos amigunan di kas, Suzetnan, ku tambe t'ei aki presente. Anto nos tin un mayor ku semper semper para kla kiko ku ta ku tin mester, ideanan, feedback, e t'ei presente tambe ku ta Rina. Nos tin un kolega di mi ku tambe ta presente, gusta kámara mashá, pero ta yuda nos semper, semper el a Awe skonde. nos tur ta bin delante kámara pasobra nan tin ku wak ta ken ta traha duru. Sí, asina mi por bisa hopi mas, tin manera un sinku hende mas tambe ku ta yudando nos, mira ku nos grupo a oumentá, anto ta tòg, ya, ta detayenan ku nos tin ku nos gusta nos kosnan nèchi akabá si. Kon simpel e grupo por ta, e mester ta nèchi akabá, anto si nos tin sosten sigur. Dus un danki enorme na kada un di mi Personanan stimá yegá na mi kurason ku ta duna hinka nan skoudernan pa duna nos un man, anto tambe na tur e sponsornan ku ta yuda nos pa nos hasi esaki posibel pa nos muchanan. Sí, tambe ta sumamente importante. Mi ta kurioso na un parti ku hopi bia ta bini delanti, nos mucha muhénan ta bini den gran kantidat, anto nos mucha hòmbernan tòg ta keda un tiki atras. Den kaso di Sprinchi, kon esei ta? Mi ke pa boso wak nos den kaya paso nos mucha hòmbernan ta on, on, on. Nos tin segun mi mitar mitar òf no ta mas mucha hòmber. Hopi bon. So hopi bia esei ta e loke bo ta mira den e gruponan tur, bo ke mas partisipashon di e mucha hòmbernan tambe den den e parti kreativo etsetera. E trahe bosan ta present'é na mayornan òf último ora nan ta sa kon e parti tambe ta bai? Bueno, nos ta un grupo hopi sosial, manera mi a bisa nos meta ta pa engrandesé nos karnaval anto duna muchanan tambe e oportunidat pa ser rekonosí ku nos kultura, nos fiesta kultural anto pa nan por partisipá promé bia den karnaval. Anto nos a sali bisa mi ta kere mayornan tin hopi konfiansa kaba tambe den nos, kon ku bai bin nos tin eksperensia den karnaval, den organisá sierto kosnan, dus mi ta kere einan e konfiansa ta bini. Nos ta bisa nan semper atrabe ki nos meta ta, nos no ta ègt show paña, nos sa, nan sa kaba di nos, ku nos ta simpel pero leuk, hopi bunita, anto pa e muchanan por gosa. Anto tiki tiki nos ta duna nan hint. I kosina nos ta bai. Semper nos tin nos reunion general kaminda nos ta partisipá un ke otro. Nos no ta krea kere den den showmentu di pae, ta great un fenomeno moderno ku tin awor aki, pero atrobe pa pa marcha hubenil, parada di karnaval di mucha, mi ta kere esei no ta nesesario. Bo mester atrobe ke e enfoke ta, paske pa e goso, e kreatividat, e fasilidat, duna espasio, fantasia, duna espasio na nos muchanan, anto mi ta kere esei ta nos enfoke komo Spinchi. Na tef con bes aki, ora cu e reportahe aki pasa, ta dis despues di un rato marcha ta sali, mi ke pa abo invita tur nos televidentenan y tambe esnan cu ta preparando pa sali cas, pa duna nan e e e bo sa e ñapa, e e gana di para wara Sprinchi yega. Manera mi a bisa, Sprinchi ta jeitu, ta ambiente total, anto esey nos muchanan Den karnaval ta bai demostrá. Mi ta wara pueblo di Kòrsou kompleto bin sostené nos, nos ta grupo number 20, nos ta bai ku Queens, hopi ambiente, anto papia tur nos muchanan meskos ku nos ta sali kas pa nos wak marcha di tiner, marcha di grandinan, mi ke pa boso tambe sostené nos muchanan i duna nan un fuerte aplauso ora nan ta pasa.